Azul fell-awen. Anṣuf yis-wen ɣer tedwilt-nwen tatiknulujit. Ad d-nawi awal ɣef tutlayt taqbaylit deg uḥric n tsenselkimt. Ɣef wamek taqbaylit tezmer ad tekcem deg umaḍal umḍin, neɣ ayen amu neqqar s tefransist le monde numérique. Akken ad tt-id-tessufeɣ seg uḥric, seg yiḥricen anda yakan tfaz yakan, am uḥric n tsekla, am uḥric n uẓawan, am uḥric n tmedyezt. Ad tt-id-tessufeɣ seg yiḥricen-nni ar uḥric nniḍen, ar uḥric n umaḍal umḍin, neɣ s tefransist le monde numérique. Ihi, nekkni ad nfareṣ tagnit-agi akken ad nessekcem taqbaylit. Ddeqs ur neẓri ara d akken taqbaylit d tutlayt tunṣibt deg umaḍal umḍin. C'est une langue officielle dans le monde du numérique. Amaḍal-agi umḍin ur yelli ara am, mačči d tasertit i yellan deg-s, ulac deg-s ayen amu qqaren tasnamka neɣ l'idéologie. Wic tadeyyanit deg-s, deg umḍiq-agi, deg uḥric-agi n umaḍal umḍin, ala axeddim i d-yettbanen din. Tella yiwet n tuddsa qqaren-as ISO, tuddsa-agi d tuddsa tamaḍalant neɣ tagraɣlant, axeddim-is d tira n ilugan ara yesseddun akk iḥricen n umaḍal merra, gar iḥricen-agi, aḥric icudden ɣer tutlayin. Ihi imusnawen n umaḍal n tuddsa-agi walan d akken taqbaylit d tutlayt tbeddi ɣef yiman-is, tesɛa aɣref, yella leqdic itezzi fell-as, ama di tsekla, ama deg uẓawan, ama d akk iḥricen n tmetti. Mudden-as yiwet n tengalt, tangalt-agi s-mudden KB, asekkil K, asekkil A, asekkil B, yeffeɣ-d KB. D wagi i d tangalt tunṣibt n tutlayt n teqbaylit, d wagi ara yettwaseqdacen deg yifecka neɣ inagrawen neɣ yisnasen n tsenselkimt n umaḍal merra, ama di Windows, ama deg Linux, ama di Facebook, ama di Google, ama akk yisnasen yellan deg umaḍal. Taqbaylit tezmer ad tekcem, ad tekcem s useqdec n tengalt KB. Akka tettwalim dagi.